Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r hwyrol weddi Eglwys Dewi Sant ar y trydydd Sul yn Adfent. Heno bydd ein llithoedd yn dod o Feibl Parry, y Beibl Cymraeg a gyhoeddwyd yn 1620, a hynny am y tro olaf eleni, fel rhan o'n dathliadau i nodi 400 mlwyddiant a'i gyhoeddi. Hefyd heno am y tro cyntaf ers mis Mawrth, Cynhelir gwasanaeth gyhoeddus o'r hwyrol weddi yn Eglwys Dewi Sant am 6 o'r gloch. Gofynnaf i chi yn garedig wrth chi wrando ar y podlediad, i'n cofio ni yn eich gweddïau ar yr aelwyd, fel y byddwn ninnau yn eich cofio chi yn ein gweddïau yn yr eglwys. Clywch yr eglur lais yn galw, Crist mefef gerllaw y sydd, holl freuddwydion y tywyllwch, bwriwch ymaith ant y dydd. Gyda'r rhybudd doed yr enaid friodd a glai daear lawr, Grist ei hael gan wasgar syrthni sy'n tywynnu gyda'r wawr. Wele roi na hir ddisgwylwyd gyda phardwn daw o'r nef, awn ar y frys gan wylo dagrau am y faddeuant ato ef. Eto gyda grym pan ddelo, nes bod daear lawr mewn braw, deued fel ein hamddiffynnwr ar gymylau'r wybren draw. Parch gogoniant ac anrhydedd o i'r Tad a'r Mab a chlod, gyda'r Ysbryd cydragwyfol, trwy ddiderfyn oes a'i bod. Llawenhewch yn yr Arglwydd bob amser, fe dywedaf eto, llawenhewch. Bydded eich anawsedd yn hysbys i bob dyn, y mae'r Arglwydd yn agos. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaenu nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb eu gwneud y pethau dylasom eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasom eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr hollalluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brosiau'n cynorthwyo, Arglwydd brysur. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Salm 62. Wrth Dduw yn unig y disgwyl fy enaid, ohono ef y daw fy iachawdwriaeth. Efe yn unig yw fy nghraig a'm hiachawdwriaeth, a'm hamddiffyn, ni mawr hysgogir. Pa hyd y bwriedwch aflwydd yn erbyn gŵr, lleddir chwi oll a byddwch fel magwyr ogwyddedig neu bared ar ei ogwydd. Ymgyngorasant yn unig i'w fwrw ef i lawr o'i fawredd, hoffasant gelwydd, a'i geneuau y bendithiant, ond o'i mewn y melldithiant. O fy enaid disgwyl wrth Dduw yn unig, canys ynddo ef y mae fy ngobaith. Efe yn unig yw fy nghraig a'm hiachawdwriaeth, efe yw fy amddiffynfa, ni'm hysgogir. Yn Nuw y mae fy iachawdwriaeth a'm gogoniant, craig fy nghydernid am noddfa sydd yn Nuw. Gobeithiwch ynddo ef bob amser, o bobl, tywellwch eich calon ger ei fron ef, Duw sydd noddfa i ni. Gwagedd yn ddiau i'w meibion dynion, geideb i'w meibion gwir, i'w gosod yn y clorian, ysgafnach ydynt hwy i gyd na gwegi. Nac ymddiriedwch mewn trawster ac mewn trais na fyddwch ofer, os cynydda golud, na rhoddwch eich galon arno. Unwaith y dywedodd Duw, clywais hynny ddwywaith, mae eiddo Duw i'w cadernid. Trugaredd hefyd sydd eiddo ti, o Arglwydd, canys ti a deli bob dyn yn ôl ei weithred. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Y llith gyntaf yw'r ddeuddegfed bennod o lyfr y proffwyd Eseia. Yna y dywedi yn y dydd hwnnw, molaf di o Arglwydd, er i ti sori wrthyf, dychwelir dy lid, a thi am cysuru. Wele, Duw yw fy iachawdwriaeth, gobeithiaf ac nid ofnaf. Canys yr Arglwydd Dduw yw fy nerth a'm cân, efe hefyd yw fy iachawdwriaeth. Am hynny, mewn llawenydd y tynnwch ddwfr o ffynhonnau iachawdwriaeth. A chwi a ddywedwch yn y dydd hwnnw, Molwch yr Arglwydd, gelwch ar ei enw, hysbyswch ei weithredoedd ef ymhlith y bobloedd. Cofiwch mai dyrchafedig yw ei enw ef. Cenwch i'r Arglwydd, canys godidowgrwydd a wnaeth ef e. Hysbys yw hyn yn yr holl dir. Bloeddia a chroch lefa breswylferch Seion, canys mawr yw Sanct Israel o'th fewn di. Enaid a fawrha'r Arglwydd, am hysbryd a lawenychodd a Nuw a'i iachawdwr, canys efe edrychodd aros yn ei grwyf ei wasanaethodd. Oblegid wele o hyn allan, yr holl genedlaethau am geilw am y wyn y Megis yr hwn sydd alluog am wnaeth i mi fawredd, a sanctaidd yw ei enw ef. A'i drugaredd sydd yn oes oesoedd, ar y rhai a'i hofnai ef. Efe a ddangosodd nerth a'i fraich, efe a wasgarodd yr rhai balch a'u calon, efe a dynodd i lawr y cedyrn o'i heisteddau, ac a ddyrchafodd y rhai isel y radd. Efe a lanwodd y rhai newynog â phethau da, ac anfonodd ymaith y rhai goludog mewn eisiau. Efe a gynorthwyodd ei was Israel, gan gofio ei drugaredd, fel y dwedodd wrth ein tadau, Abraham a'i had yn dragywydd. Ogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Daw'r ail lith o Efengyl Luc, y bennod gyntaf, gan ddechrau yn adnod 57. A chyflawnwyd tymp Elizabeth i esgor, a hi a esgorodd ar fab. A'i chymdogion a'i chenedl a glybu fawrhau o'r Arglwydd ei drugaredd arni, a hwy a gyd lawenychasant â hi. A bu ar yr wythfed dydd hwy a ddaethant i enwaedu ar y dyn bach, ac a'i galwasant ef Zacharias, yn ôl enw ei dad. A'i fam a atebodd ac a ddywedodd, Nid felly, eithr Ioan y gelwir ef. Hwythau a ddywedasant wrthi, Nid oes neb o'th genedl a elwir ar yr enw hwn. A hwy a wnaethant amnaid ar ei dad ef, pa fodd y mynnai efe ei enwi ef? Yntau a alwodd am argrafflech, ac a ysgrifennodd gan ddywedyd, Ioan yw ei enw ef. A rhyfeddu a wnaethant oll. Ac agorwyd ei enau ef yn ebrwydd, a'i dafod ef, ac efe a lefarodd gan fendithio Duw. A daeth ofn ar bawb oedd yn trigo yn eu cylch hwy, a thrwy holl fynydd-dir Jwdea y cyhoeddwyd y geiriau hyn oll. A phawb ar eu clywsant a'u gosodasant yn eu calonnau, gan ddywedyd, Beth fydd y bachgenyn hwn? A llaw yr Arglwydd oedd gydag ef. Y mae terfyn yr ail lys. Yr awr hon Arglwydd y gollyngi dy was, mewn tangnefedd yn ôl dy air. Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a bu farw, ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, Cymun y Saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda th'ysbryd dithau, gweddiwn. Arglwydd drugarha wrthym, Crist drugarha wrthym, Arglwydd trugarha wrthym. Ein Tad, ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler d'ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Rhoi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a rhoi uwch anghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn nerthol. Duw, glanhau'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. O Arglwydd Iesu Grist, anfonais dy genhadwr ar dy ddyfodiad cyntaf i baratoi dy ffordd o'th flaen. Caniatau weinidogion a goruchwylwyr dy ddirgeleddau yn yr un modd baratoi ac arloesi dy ffordd, trwy droi galonnau'r anufudd i ddoethineb y cyfiawn, fel ar dy ail ddyfodiad i farnu'r byd, y ceir ni'n bobl gymeradwy yn dy olwg di, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda'r Tad a'r Ysbryd Glân, byth yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. Gwrando ein gweddïau o Arglwydd, a thrwy d'ymweliad grasol goleua dywyllwch ein meddyliau, trwy Iesu Grist ein Harglwydd, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi a'r Ysbryd Glân, yr awr hon ac yn dragywydd. Amen. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boeni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleu ein tywyllwch at y lygwn i ti o Arglwydd, ac o'th fawr drugaredd amddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Ymdawelwn ym mhresenoldeb ein Tad nefol, ymgollwn yn ei gariad, a cheisiwn ei drugaredd ar yr eglwys, y byd ac ar ein bywydau. Arglwydd Iesu, deuthost i achub pobl rhag ofn, i'w ryddhau o ffolineb ac anwybodaeth, ac i ddangos iddynt sut i garu. Tyrd eto i'n bywydau ni, i'n hachub rhag yr hyn sy'n gwneud bywyd yn ddiflas a brawychus, a helpa ni fyw er mwyn eraill, fel y gwnaethost ti. Tyrd i'n bywydau o Iesu, i'n troi yn ôl at Dduw, i ddileu yr hyn sy'n anheilwng ynom, ac i'n cymhwyso i fod yn rhan o'th deyrnas ar y ddaear. Gweddïwn hyn yn nerth yr Ysbryd Glân. Amen. Heddiw ar y trydydd Sul yn Adfent, canolbwyntiwn ar Ioan Fedyddiwr, yr un anfonwyd gan Dduw i baratoi y ffordd ac i gyfeirio eraill at Iesu y Meseia. Felly gweddïwn dros weinidogaeth yr eglwys gyfan, wrth iddi baratoi ar gyfer y Nadolig, Nadolig gwahanol iawn eleni. Gweddïwn y bydd hi'n cadw'n ffyddlon i'w galwedigaeth o arwain a chyfeirio eraill at Grist. Gweddïwn yn arbennig dros bawb sydd yn y weinidogaeth, neu sy'n paratoi ar gyfer y weinidogaeth ordeiniedig neu leig. Holl alluog Dduw, rhoddwr pob dawn daionus, a osodaist dy ragluniaeth amryw raddau o weinidogion yn dy eglwys. Dyrod y ras i'r rhai a elwir i unrhyw swydd ynddi, ac felly cyflawna hwynt y diniweidrwydd buchedd, fel y gwasanaethant ger dy fron, er gogoniant dy enw a lles dy eglwys, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Yn ein byd clwyfedig, sy'n dyheu am heddwch ac adferiad, gweddïwn dros rhannau o'n byd a'i bobloedd sydd yng nghanol pob math o dribini a greuwyd gan ddyn. Parhawn i weddïo dros bawb sydd wedi cael eu dal yng nghanol y rhyfel cartref yn Ethiopia, a'r effaith y mae'r rhyfel honno yn cael ar sefydlogrwydd bregus y gwledydd o'i hamgylch. Gweddïwn dros bawb sy'n gweithio dros heddwch yn y rhan honno o'r byd, ac sy'n ymdrechu dros ddwyn gwrthdaro i ben a chreu cymod. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob meddwl o wirionedd a hedd, ennyn yng nghalon pob un wir gariad at heddwch, ac o'th oethineb pur a heddychlon, arwain y rhai sy'n ymgynghori dros cenhedloedd y byd, fel yr hyrwyddir dy deyrnas mewn tangnefedd, nes llenwi'r ddaear y gwybodaeth o'th gariad, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Wrth i'r trafodaethau cymhleth Brexit rygnu ymlaen, cofiwn am fywioliaethau pobl a pherthynas gwledydd a'i gilydd yn y fantol. Gweddïwn beth bynnag ein safbwynt personol, y bydd i bawb sydd â rhan yn y trafodaethau hyn wneud yr hyn sy'n iawn ac yn deg er budd eraill. Holl alluog Dduw, erfyniwn arnat gyniatáu holl lywodraethwyr y byd ddaioni iechyd, tangnefedd, doethineb, cytgord a sefydlogrwydd, iddynt iawn ddefnyddio'r awdurdod am ddiriedaist iddynt, ac o wneud dy ewyllys di, a'i cael yn gymeradwy ger dy fron, trwy dy fab Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Wrth i afiechydon arferol y gaeaf gydio, a phwysau ar ein hysbyty hysbytai cynyddu, enwedig yng nghanol y pandemig hwn a'i gynnydd. Gweddïwn dros bawb sy'n ysgwyddo'r gwaith, y baich a'r straen ychwanegol, yn enwedig meddygfeydd ac ysbytai ein gwlad, y doctoriaid, nyrsys a'r holl staff cynorthwyol, bob un a'i rôl yng ngofal y claf. Holl alluog Dduw, yr aeth dy fendigaid fab Iesu Grist oddi amgylch gan wneud daioni ac iachau pob math o afiechyd a chlefyd ymhlith y bobl. Erfyniwn arnat barhau'r gwaith grasusol hwn yn ein plith, yn enwedig yn ysbytai ein gwlad, a chynorthwya a'th fendith bawb sy'n llafurio i atal dioddefaint ac i hyrwyddo bwriad dy gariad, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Mewn ennyd, cofiwn yr ymadawedig, a phawb y gwyddom ni amdanynt sy'n galaru y noson hon. Dad pawb oll, gweddïwn arnat dros y rhai ymadawodd ar fuchedd hon yn dy ffydd di a'th ofn. Dy roeddynt dy dangnefedd, llewyrched bythol oleuni arnynt, ac yn dy ddoethineb grasol a'th allu anfeidrol, cyflawna ynddynt fwriad daionus dy berffaith ewyllys, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gweddi Adfent yr Eglwys yng Nghymru dros y genedl. Dad nefol, yr wyt ti'n oleuni ac yn fywyd mewn byd o drallod. Dyro dy iachâd i'r rhai sy'n glaf, dy nerth i'r rhai sy'n dioddef, dy dosturi i'r rhai sy'n galaru, a'th ddewrder i'r rhai sy'n gweithio er iachau a gwasanaethu eraill. Bendithia genedl y Cymry ag ysbryd bywhaol dy gariad, a chaniatáu ni dy drugaredd a ddatguddiwyd yn mherson Crist dy fab. Amen. O Arglwydd, cynnal ni trwy gydol dydd ein bywyd blin, hyd onid estynno'r cysgodion a dyfod yr hwyr, distewi o ddwndwr byd, tawelu o dwymyn bywyd a gorffen ein gwaith. Yna Arglwydd yn dy drugaredd, dyroi ni lety diogel, gorffwysfa sanctaidd, a thangnefedd yn y diwedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A dywedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Pan ddisgynnais gynt i drigo gyda dynion Arglwydd glân, ti ddanfonais dy genhadwr i bartau dy ffordd blaen. Dyro heddiw, dyro heddiw, dyro heddiw i'th genhadon gyfryw ras. Caniatau i'th weinidog dyfodiad i iawn farnu'r danol ryw. Caffer ninnau cymeradwy yn dy olwg di ein Duw, trwy ragladdon, trwy ragladdon, trwy ragladdon dy ddioddefaint ar y groes. Boed i'r Iesu yn ei adfent, clod a moliant arch a bri, gyda'r Tad a'r Sanctaidd Ysbryd, heb wahan yn un a thri. Byth heb ddiwedd, byth heb ddiwedd, byth heb ddiwedd, fel o'r dechrau seiniau clod. A'i fam atebodd ac a ddywedodd, nid felly, eithr Ioan y gelwir ef. Y drigeinfed adnod o'r bennod gyntaf o'r Efengyl yn ôl Sant Luc. Llawenydd yw un o themâu y trydydd Sul yn Adfent. Yr hen enw Lladin ar y Sul hwn yw Sul Gaudete. Gaudete, y gair Lladin am lawenhewch. Llawenhewch yn yr Arglwydd bob amser, dwedaf eto, llawenhewch, meddai Sant Paul yn y frawddeg agoriadol yn ein gwasanaeth heno. Dyn ni hanner ffordd trwy dymor yr Adfent, ac fe sylwch chi fod y gannwyll a oleuwyd ar y dorch yr Adfent heno yw'r gannwyll binc neu liw rosyn. Ar y Sul hwn mae lliw porffor, tywyll, brenhinol ac edifeiriol yr Adfent yn ysgafnhau, oherwydd tymor edifarhau yw'r Adfent, tymor yr hunan-ymholi, tymor a neilltuwyd i baratoi ein meddyliau a'n calonnau yn barod i dderbyn o'r newydd, gwyrth yr ymgnawdoliad ar y Nadolig. Ond hyd yn oed yng nghyfnod tymor y paratoi, y tymor hwn o edifarhau, cawn ein galw i lawenhau hefyd, i fod yn llon a gadael i lawenydd yr Arglwydd dreiddio trwy ein bywydau. Ond wrth gwrs, fe allwn ni ofyn, wel, beth sydd gennym i fod yn llawen yn ei gylch eleni? Mae'r newyddion yn llawn sôn am y pandemig a'r gerdded, ac er bod gennym obaith am frechlyn, eto fe wyddom, mae'n dal yn mynd i gymryd amser i bethau ddod yn ôl i ryw normalrwydd ac i'r sefyllfa wella. Cawn rybuddion doeth a chyson gan wyddonwyr i beidio â llacio'n ormodol ar y cyfyngiadau dros y Nadolig ac i ymgadw rhag ymgolli yn rhialtwch yr ŵyl. Mae'r holl baratoiadau arferol ar y rhialtwch sy'n arwain at yr ŵyl wedi ganslo eleni, a phobl yn ansicr iawn o beth i'w wneud am y gore dros y Nadolig. Ac ar ben hynny i gyd, mae'r pryderon ynglyn â Brexit, a hynny mewn cyfnod pan mae'r economi yn gwegian yn barod. A oes gennym unrhyw beth, dyn ni fod yn llawen yn ei gylch eleni tybed? Beth yw ystyr llawenydd? Sut dyn ni'n deall y gair llawenydd? Ai teimlad neis, hapus yw bod yn llon, rhywbeth arwynebol pan mae popeth yn gweithio fel jam a phopeth wrth ein boddau? Ai pobl sy'n ennill y lotteri'n unig sy'n gwybod beth yw gwir lawenydd, neu y rheini sy'n llwyddo i wireddu eu dymuniadau neu breuddwydion? Ai llwyddiant sy'n arwain at lawenydd? Ai ennill sy'n arwain at lawenydd? Neu ai yw'n rhywbeth mwy sylfaenol na hynny, rhywbeth dyfnach, rhywbeth sy'n ymwneud â'n hagwedd meddwl? Mae Sant Paul yn ei epistol at Rufeiniaid yn mynd cyn belled a sôn am orfoleddu mewn gorthrymderau. Ac fe wnaeth Paul ei hun ddioddef ei siar o orthrymderau yn ystod ei fywyd, ond ni gollodd ei lawenydd. Wn i ddim os dych chi wedi sylwi, ond dwi'n gallu bod yn dipyn o Io, yr asyn druan o Winnie the Pooh, sy'n mynd trwy fywyd yn ling-di-long ac yn dueddol o weld yr ochr dywyll ym mhopeth. Dwi'n methu help, dyma 'nghymeriad. Ond peth da yw, dwi'n gallu chwerthin arnaf fy hun, sy'n golygu nad yw mor gynddrwg â hynny arnaf. Ond mae rhai pobl sydd yn hollol wahanol, yn mynd trwy fywyd yn llon. Mae llawenydd fel petai yn treiddio allan ohonyn nhw ac yn cydio yn y pobl o'u hamgylch, gan gynnwys yr Ios fel fi. Maen nhw'n dueddol i weld y da a'r rhinweddol ym mhob sefyllfa ac ym mhob person, ac yn dueddol i dderbyn y pethau ddaw ar eu traws yn eu pwys eu hunain, a'u hagwedd o hyd yn gadarnhaol. Ac mae'n wir i ddweud, pan dyn ni'n sôn am lawenydd a bod yn llon, yr ydym yn sôn am agwedd meddwl, ffordd o edrych ar y byd, gan wybod bod ein bywydau yn wreiddiedig yn Nuw. Mae llawenydd yn dod o wybod fod Duw yn ein caru ni, fod Duw eisoes wedi ein gwaredu ni. Mae llawenydd dwfn yn dod o ymddiried yn Nuw. Beth yw'r llawenydd yr ydym yn sôn amdano heno, ond ymhyfrydu, cymryd pleser, cymryd cysur yn Nuw tragwyddol, yn ei gadernid ac yn ei gariad di-ffael, ac nid ym mhethau byrhoedlog a newidiol y byd hwn. Duw yw craig a thestun ein llawenydd. Meddyliwch am eiriau ein salm heno, yr ail salm ar drigain, gyda'r salmydd yn canu, Wrth Dduw yn unig y disgwyl fy enaid, ohono ef y daw fy iachawdwriaeth. Efe yn unig yw fy nghraig a'm hiachawdwriaeth, a'm hamddiffyn, ni mawr hysgogir. Duw yw testun ein gwir lawenydd, a'n bywyd ynddo ef sy'n ein caniatáu ni lawenhau hyd yn oed yng nghanol gorthrymderau. Ein ffydd yng nghadernid Duw sy'n meithrin ynom yr agwedd meddwl sy'n troi'n llawenydd. Mae hen destun Cristnogol sy'n dyddio nôl i'r drydedd ganrif sy'n dweud, Gwisga felly, lawenydd, sydd bob amser yn dderbyniol gan Dduw, ac ymhyfryda ynddo, canys y mae pob un sy'n llawen yn gwneuthur y pethau sydd dda, ac yn meddwl meddyliau daionus. Ac fe welwn, yn ein darlleniadau heno, lawenydd yn treiddio trwyddynt. Yn gyntaf, cawsom y darlleniad o lyfr y proffwyd Eseia. O blith yr holl broffwydi, Eseia yw'r proffwyd mwyaf gobeithiol a llawen yn yr Hen Destament. Roedd Eseia'n proffwyd oedd yn dal gafael yn dynn yn ei ffydd yn iachawdwriaeth Duw. Doedd dim gwahaniaeth faint mor wael oedd pethau i Eseia a phobl Israel, roedd ei lygaid o hyd ar ddyfodol Duw. Ac yma, yn ein llith gyntaf, cawsom emyn o fawl a diolch. Molwch, gelwch ar ei enw, cenwch i'r Arglwydd, meddai, bloeddia a chrochlefa, canys mawr yw Sanct Israel o'th fewn. Geiriau o lawenydd yw'r geiriau hyn. Fel y salmydd, y mae Eseia yn gosod ei holl obaith ar yr Arglwydd, nid ar yr Arglwydd sydd ymhell i ffwrdd o'i bobl a'i gofidiau, ond yn yr Arglwydd sydd yn eu plith. Arglwydd agos atom yw'r Duw a welwn ni yn y Beibl. Arglwydd sydd yn dod atom i gwrdd â ni yng nghanol ein gofidiau. Y Duw sy'n ein gwahodd ni o hyd i dynnu o ddwfr ffynhonnau iachawdwriaeth. A chawn yma y darlun hyfryd, y darlun o dorri syched. Dwi'n siŵr dych chi fel fi, wedi cael y profiad o deimlo'n sychedig iawn. Mae'r ceg yn sych, y corff yn teimlo'n wanllyd, a chi'n cymryd gwydred o ddŵr oer, a chi'n cymryd y llwnc cyntaf, ac yn sydyn, mae'r holl gorff yn teimlo rhyddhad llwyr wrth i'r dŵr cyffwrdd â'r tafod, a'r teimlad o iachâd yn dod ar draws y corff gyfan. Ac mae gwên fach yn dod i'r wyneb. wrth feddwl mor ffein yw'r dŵr, y dŵr blasusaf chi 'di yfed eriod, y rhyddhad yn troi'n llawenydd. Felly, pan ymddiriedwn yn Nuw, ffynnon ein hiachawdwriaeth ni, teimlwn y rhyddhad a'r iachâd, y teimlad bod yr enaid wedi cael y cynhaliaeth sydd angen arno, ac o'r teimlad o ryddhad ac iachâd y daw ein llawenydd. Ac yma yn ein darlleniad o'r Testament Newydd, fe gawn hanes achlysur hapus arall, hapus a llawen iawn i Elizabeth a Zacharias, sef enedigaeth Ioan a'i enwaedu. Fe allwn ni deimlo y ryddhad a'r iachâd a ddaeth i'r ddau hyn, a hwythau mewn oedran mawr. Ganed y baban yn ddiogel, ac roedd yr holl gymdogaeth yn llawenhau gyda'r ddau, ac wedi dod ynghyd ar gyfer yr enwaedu a'r enwi. Y tybiaeth oedd y byddai'r plentyn yn cael ei enwi ar ôl ei dad, fel sydd yn draddodiadol mewn nifer o ddiwylliannau, neu derbyn enw arall o achau'r teulu. Ond na, roedd toriad i fod ar y traddodiad. Gelwir ef Ioan, meddai Elizabeth. A'r un modd, ac yntau'n fud, ysgrifennodd Zacharias yr enw Ioan ar lechen. Ystyr y gair Ioan yw mae'r Arglwydd yn graslon. Iohanan yn Hebraeg, enw sy'n ymddangos dwy neu deirgwaith yn yr Hen Destament, nid oedd yn enw cyffredin o gwbl. Ond wedi enwi'r plentyn Ioan, agorwyd genau Zacharias yn ebrwydd a'i dafod ef. A'i geiriau cyntaf oedd geiriau o lawenydd yn bendithio Duw. Tyfodd y bachgenyn hwn i fod yn Ioan Fedyddiwr, cymeriad mawr yr Adfent, y rhagfynegydd a ddaeth i baratoi y ffordd ar gyfer Iesu. Dyn ni ddim fel arfer yn cysylltu Ioan Fedyddiwr â llawenydd, roedd yn gymeriad rhy llym yn ein dychymyg. Ond fe yw'r un sy'n ein cyfeirio ni at Iesu, testun llawenydd y Nadolig, gwrthrych ein ffydd, Iesu yr un y cawn ni ein galw i lawenhau ynddo yn wastadol, yr un sydd yn llenwi ein bywydau â llawenydd wrth i ni gredu ac yn ymddiried ynddo. Llawenhewch bob amser, dwedaf eto llawenhewch, canys graslon yw ein Duw. Amen. Gwelir Iesu'n ogoneddus yn ei ail ddyfodiad glân. Gwelir miloedd iddo'n plygu, na phlygasant iddo'r blaen. Gwelir hefyd, gwelir hefyd, gwelir hefyd ffyrdd yn dechrau llawenhau. Gwelir cytsydd, gwelir galar, yn ffoi ymaif gyda brys. Gwelir gwir orfoledd eilwaith, wedi hyn yn llenwi'r llys. Yna gwynfyd, yna gwynfyd, yna gwynfyd, bydd llawenydd pur a hedd. Melys fydd y fwyn gyfeillach yn y pur ogoniant maith. Melys fydd cyd ganu'r anthem o'r un ysbryd a'r un iaith. Melys meddwl, melys meddwl, melys meddwl na fydd rhaid ymado mwy. Tangnefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, A gadw eich calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist ein harglwydd, a bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.